Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 14 ma, ka naˆ ehˉ 6 hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 14 ma, ka naˆ ehˉ 6 hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ. G'a kaˇ na ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha bon shiˍ caˇ leh k'awꞈ naꞈ piˇ-oˆ. Awˬ lawn peuˬ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Baˆ daꞈ jaˇ ve yaˇ chi awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ hk'aˇ gu leh awˬ yanˇ piˇ laˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ leh gaˬ la ve bon hoˉ bon naˬ bon yaˇ shiˉ yaˇ hk'a peu-eˬ geh dawˇ sha gaˇ sha cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh hk'aw laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hk'awꞈ ve mawˇ htoꞈ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ta te shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ta te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve, chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ta te shehˍ hpaˇ te g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˍ ve htoꞈ ma le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ loˍ la ve yoˬ. Teˇ lawˇ g'a k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaꞈ k'aw, chi pa taw leh, yaꞈ puiˉ g'aˇ leuˆ yuˬ taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 14 ehˉ 6 htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ yaꞈ k'aw hpehꞈ ve awˬ lawn, yawˇ htaꞈ henˇ yuˬ tuˬ, yawˇ htaꞈ juˇ k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve hk'e, oˇ ve htaꞈ nyi leh yawˇ awˬ ta te leh laˬ ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve awˬ ta ca te la ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ ta ca te la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ miˬguiˬ chi hk'oˆ biˇ la tuˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve kanˉ hk'a lonˉ chi biˇ la tuˬ, yawˇ lehˬ awˬ ta te leh kanˉ te la taˍ ve, chi ve htaꞈ bon cuˇ yiˍ awˬ hk'aw lo maˇ maˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lonˉ ma te leh teh ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve bon cuˇ yiˍ awˬ hk'aw. Yaꞈ hk'aˇ chi ve htaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh nyi kuiˬ awˬ hk'aw peu daꞈ taˍ ve awˬ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. 1907 chi te leh oˇ paˉ htaˇ ve bon cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ ve dawˇ mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, uˉ hkuiꞈ tcuhˉ kuiˬ lehˬ hk'aw le k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve teˇ g'aˇ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ k'oˆ ve, co ha G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ lonˉ ma uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ taˍ ve yoˬ, g'aꞈ yuˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ 1907 chi te chaw paˉ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ co ha mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ tuˬ ve teˇ htaiꞈ htaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ ve aꞈ kehˉ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ ve awˬ hkui hk'aˬ hk'e te leh biˇ la tuˬ ve k'oˆ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e kanˉ te taˍ ve k'oˆ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ awˬ lonˉ ma uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh laˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi nyi la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hk'aˇ aꞈ cuˇ leh kanˉ te tuˬ awˬ pon beuˆ peu laˇ chehˇ ve awˬ g'aˇ lonˉ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ taˍ leh awˬ hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi aˬ htoꞈ ma te yaˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh g'aꞈ hpfuhˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, na g'a kuiˬ chi awˬ peu daꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ lonˉ ma dawˇ nyi gaˇ ve chi awˬ hk'e, awˬ hk'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te yaˇ ve awˬ hk'aˇ lonˉ htaꞈ caˉ daꞈ ve htaꞈ g'aꞈ yuˬ leh, yaꞈ nyi yawˇ ve awˬ ta te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e ve hk'aw huˉ leh kanˉ te tcuh laˇ chehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nyi k'ai gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la ve k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˉ taˍ te ve awˬ yanˇ htaˇ taˍ leh awˬ hk'e, yawˇ ve sha taˇ yawˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la ve k'oˆ ve chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ lehˬ, haiˬ ve kanˇ paˆ leh haiˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ haiˬ ve kanˇ paˆ, awˬ haiˬ ve awˬ hk'aˇ, eradication of the destructive powers and its system. Awˬ haiˬ ve kanˇ paˆ kaꞈ yoˬ, awˬ haiˬ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ yoˬ. Peuˬ leh awˬ hk'e oˇ ve htaꞈ hk'a tcuhˉ nawꞈ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te luˬ ve k'oˆ ve, Maˍkuˆ ka naˉ ve 5 ehˉ 1 te leh 20 awˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ chaꞈ chiˆ geh ve Gaˍdaˍraˆ chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh chi htaꞈ g'aw k'ai g'aw k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ hk'aw yehˇ a ve tawˇ hkawˇ teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui maˇ mawˬ ve neˇ awˬ hoꞈ haꞈ k'oˆ chehˇ ve aꞈ kehˉ, oˇ teˇ co-e htaˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ ve kanˉ hk'a lonˉ awˬ lonˉ ma k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Neˇ chaꞈ chiˆ chi nawˬ htoꞈ ma meh ve le k'oˆ ve na nyi piˇ ve Legion k'oˆ ve yoˬ. Legion k'oˆ ve chi Roˉmaꞈ a suˉ yaꞈ ve taˆ yiˇ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Teˇ lo g'a k'o Legion k'oˆ ve chi Roˉmaꞈ a suˉ yaꞈ ve paˍ g'aw yoˬ. Roˉmaꞈ a suˉ yaꞈ ve a naˍ. Yawˇ hui yehˇ chehˇ ve kanˇ paˆ, yawˇ hui yehˇ chehˇ ve awˬ g'aˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈ moˍ maꞈ cuˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, Legion k'oˆ ve maꞈ moˍ maꞈ cuˇ. Teˇ Legion ve chi 100 g'aˇ cawˬ ve yoˬ k'o, Roˉmaꞈ ve maꞈ moˍ maꞈ cuˇ awˬ hk'aw, chi teˇ g'uiˬ g'aꞈ te luˬ ve yoˬ. Neˇ chaꞈ chiˆ tehꞈ shawˍ piˇ ve chi teˇ g'aꞈ. Peuˬ leh neˇ chaꞈ chiˆ chi teˇ g'aꞈ hk'aw loꞈ e tcuh le, vaꞈ awˬ hk'aw loꞈ e tcuh ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Yuˇdaꞈ chaw hui ve liꞈ hpu hk'aw, Heˍbrehˇ ve liꞈ hpu hk'aw Maccabean teˇ nyiˇ shehˆ awˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, vaꞈ k'oˆ ve chi hk'aˬ ve htaꞈ ca yehˇ le k'o, Heˍlaˍsaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ ve htaˇ yehˇ ve awˬ hkeh hpehꞈ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e neˇ chaꞈ chiˆ leh vaꞈ teˇ geh g'uiˬ po hk'aw suh tcuh ve k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, Roˉmaꞈ a suˉ yaꞈ leh, Roˉmaꞈ a suˉ yaꞈ htaꞈ pawˇ daꞈ leh te chehˇ ve Heˍlaˍsaˆ chaw hui ve taˇ heꞈ leh dawˇ hk'aˇ, ka kuiˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ teˇ geh te leh awˬ hk'e te luˬ te sheˆ piˇ ve awˬ hk'aˇ hpeuꞈ maw chehˇ ve yoˬ tehꞈ, Empire Study te ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh chi teˇ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ miˬguiˬ chi hk'oˆ biˇ la tuˬ k'oˆ teˇ yanˇ, awˬ haiˬ leh awˬ haiˬ htaꞈ hk'a caˉ daꞈ ve taˇ heꞈ hk'a peu-eˬ, hk'e k'o oˇ ve htaꞈ hk'a tcuhˉ nawꞈ leh chaw moˍ chaw cuˇ hk'oˆ g'aˇ caˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ te luˬ te sheˆ ve kanˉ hk'a lonˉ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui htaꞈ oˇ ve htaꞈ te tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve, oˇ ve htaꞈ pawˇ daꞈ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve maˇ mvuhˇmiˬ ve aˬ hk'e nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw cawˬ ve awˬ shiˉ awˬ ka leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ tsuhˆ tiꞈ-a ve chi chaw 1 ရာခိုင်နှုန်း ceh kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ tsuhˆ tiꞈ-a ve 99 ရာခိုင်နှုန်း chi awˬ hk'e haˍ jaˇ g'awˇ jaˇ leh nyiˉ tiꞈ baˆ tiꞈ ve awˬ hk'aw g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Kanˇ paˆ tsuhˆ tiꞈ-a leh vawˆ-a leh yehˇ caˇ chehˇ ve teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e 1 ရာခိုင်နှုန်း ceh kaꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ moˍ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ hk'e le ve htaꞈ g'a pawˇ daꞈ tuˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui maˇ oˇ ve chaw oˇ ve htaꞈ nehˉ-a leh kanˉ te gaˇ la ve nyi ma cawˬ la ve yoˬ. Tawˍ daꞈ tuˬ taˇ k'oˆ, kanˉ te gaˇ la ve nyi ma cawˬ la ve yoˬ. A suhˉ htaˇ ngaˬ hui a hpaweh choˆ shehˆ oˇ maˬ pawˇ daꞈ leh awˬ hk'e, ရွှေပြည်မြန်မာ သာသနာ တိုးဝမ်းပေး ဒေသ te ve yoˬ. A hkaˍ yehˬ oˇ laˬ ve shaˍ laꞈ teˇ g'aˇ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, yawˇ chaw teˇ g'aˇ leh chaw laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ mvuhˇmiˬ ve bawˇ shiˍ hteˇ ve ဥက္ကဋ္ဌ, ဘောလုံး ဥက္ကဋ္ဌ uˉ zawˬ zawˬ htaꞈ mawˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te yawˇ laꞈ k'awꞈ caˉ piˇ ve ceˇ. Nawˬ uˉ zawˬ zawˬ a shu a nyi ဥက္ကဋ္ဌ k'oˆ piˇ leh laꞈ k'awꞈ caˉ piˇ k'oˆ leh caˉ la ve k'oˆ leh hk'e shu g'a chiˇ nyi laˇ ve, pehˇ pehˇ maˇ heˆ. Oˇ hk'e le ve chaw laꞈ k'awꞈ g'a caˉ ve k'oˆ ve, သမ္မတ laˇ maˇ heˆ k'o awˬ hoˉ naˍ laˇ teˇ g'aˇ g'aˇ laꞈ k'awꞈ g'a caˉ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, awˬ hkiˇ awˬ mvuh yuˬ jaˇ ve ngaˬ hui chi awˬ hk'e. Chi teˇ hpawˇ lo ca nyi k'o htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le k'o, ngaˬ hui ve nyi ma chi maˇ jawˬ maˇ shiˍ ve k'o, oˇ hk'e le ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh oˇ ve htaꞈ nehˉ tcuhˉ gaˇ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ chehˇ sheˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Yawˇ hui te leh, yawˇ hui nyiˉ tiꞈ leh yawˇ baˆ tiꞈ leh mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ chi ma ve mawˇ jeˬ htaꞈ yawˇ hui yuˬ-a ve ngaˬ hui tcuhˉ tcuhˉ maˇ nyi mawˬ. Oˇ ve htaꞈ g'a nehˉ tcuhˉ leh oˇ ve htaꞈ g'a meuˆ daꞈ k'o, awˬ hkui yuˬ chehˇ ve chi kaꞈ, ngaˬ hui lehˬ awˬ haiˬ geh pawˇ daꞈ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te luˬ te sheˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ k'awꞈ g'awˆ nehˉ chehˇ ve htaꞈ shuˍ sheˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te laˇ le k'o, chi hk'e le nyiˉ baˆ ve awˬ hoꞈ awˬ ha, shu awˬ hk'oˆ g'a leh gaˇ ve shu a nyiˉ tiꞈ-a ve, awˬ moˍ tsuhꞈ chi ma ve hk'a peu-eˬ ve g'a tuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ taˆ tiꞈ-a ve awˬ hk'aˇ chi teˇ g'aˇ gu baˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ beuˆ peuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ kanˉ chi htaꞈ te yaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ chi htaꞈ te tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yawˇ ve awˬ ta te shehˍ hpaˇ hpehꞈ k'o chi htaꞈ g'a te ve yoˬ k'oˆ ve, chi htaꞈ maˇ te leh, chi hk'e le shu hk'oˆ g'aˇ ve teˇ cuˇ kaˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nehˉ tcuhˉ gaˇ ve nyi ma cawˬ leh oˇ ca nehˉ tcuhˉ chehˇ k'o, G'uiˬsha ve suhˉ jehˬ kuiˬ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ te luˬ te sheˆ ve hk'aw nawˬ ngaˬ hui kaꞈ paiˇ puiˉ-aˆ tehꞈ shaˍ tiꞈ kaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ k'o, nyi ma teˇ hpaˍ chi htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te kuiˬ awˬ hk'aw lo piˇ-a ve aˉ yaˇ piˇ-a ve kanˇ paˆ htaꞈ a shu yawˇ awˬ pon yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ hkeu piˇ chehˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve suhˉ jehˬ ve gaˬ la tuˬ ve awˬ lawn k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ 12 te leh 25 awˬ hk'aw ve awˬ lawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ maˇ nawˬ ve maˇ nawˇ cehˬ hkeu piˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw k'ai ve teˇ g'aˇ lehˬ, k'awꞈ tawˆ la leh awˬ hk'e maˇ nawˇ cehˬ nawˬ k'ai guˇ k'ai ve k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma te awˬ shiˍ maˇ nawˬ ve maˇ nawˇ cehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hkeu piˇ ve le. Dawˇ nyi tuˬ cawˬ la ve yoˬ. Maˇ nawˇ cehˬ k'oˆ ve chi hk'aˬ ve htaꞈ tcuhˉ chehˇ-a ve le. Liꞈ hpu chi ve hk'a peu-eˬ, Maˍkuˆ ka naˉ ve 11, ka naˉ 12 te leh 25 awˬ kaˍ ve chi hk'a peu-eˬ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw hui htaꞈ oˇ teˇ yanˇ htaˇ awˬ hoˉ te awˬ naˬ te chehˇ ve, paw hkuˇ lonˉ lehˬ yawˇ ve awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ awˬ ve awˬ paw hkuˇ lonˉ leh yawˇ ve awˬ moˍ yaˇ Hpaˍriˍsehˇ Saˍduˆkehˇ k'oˆ a k'o hk'e, bon hpawˇ shiˉ hpawˇ ve awˬ hoˉ naꞈ ceh tiˉ te na g'a ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ. Iˉsaˍreˍlaˆ ve laˍzaˍvaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw shu ceˬ te aˉ leh k'awꞈ la ve BC 538 hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw jawˇmawˇ maˇ cawˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ ve awˬ moˍ awˬ htaꞈ uˉ peunˍ ve chi a shuˍ le k'oˆ k'o hk'e, Tabor State k'oˆ ve yoˬ teˇ co-e ve aꞈ. Bon yehˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ peunˍ te leh yawˇ ve chaw moˍ chaw cuˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve uˉ peunˍ ve, bon yehˬ hk'aw ve paw hkuˇ lonˉ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ ve chaw law vaˇ law hpawˇ mvuhˇ law miˬ law leh kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ ve aꞈ vawˆ tiꞈ-a ve yoˬ. Hk'e te yawˇ geh suhˉ g'aˇ jehˬ shehˍ hpaˇ 70 g'aˇ ve Sanhedrin awˬ moˍ cawˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw, g'a caˇ g'a dawˬ ve chaw, bon hpawˇ shiˉ hpawˇ naˉ liꞈ ve chaw, Saˍduˆkehˇ awˬ moˍ hk'aw ve, Hpaˍriˍsehˇ awˬ moˍ hk'aw ve, hk'e k'o, paw ve sha ve chaw chi teˇ g'aˇ g'awˇ cuˬ a leh awˬ hk'e, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ ve, Yuˇdaꞈ chaw hk'a peu-eˬ ve yenˇ yaˍ kehˉ hk'a peu-eˬ yawˇ hui chi awˬ vawˆ tiꞈ leh te chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'o, Roˉmaꞈ a suˉ yaꞈ yawˇ hui awˬ hkawnˍ keu ve yoˬ. Chaw moˍ chaw cuˇ geh yawˇ hui yuˬ a leh, Roˉmaꞈ a suˉ yaꞈ awˬ hkawnˍ keu chehˇ ve, uˉ peunˍ ve kanˉ hk'aˇ nyi ve teˇ htaˇ oˇ hk'e te chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve Tiber State hpehꞈ ve yoˬ yawˇ hui ve. Chi pa taw leh, paw hkuˇ lonˉ leh awˬ hoˉ naꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ, yawˇ hui ve chaw ceuˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ hoˉ naꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi k'oˆ piˇ chehˇ ve, Nawˬ hui htaꞈ G'uiˬsha lehˬ awˬ shiˍ nawꞈ tcuh gaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve chaw moˍ chaw cuˇ uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon te tcuh gaˇ ve yoˬ. Teˇ lawˬ g'a k'oˆ k'o, ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ piˍ Moˉseˍ htaꞈ teˇ caˉ te leh piˇ taˍ ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ awˬ moˍ yaˇ hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ le le, a shu yawˇ awˬ pon yawˇ hk'a dehꞈ hk'a dehꞈ awˬ bon g'a chehˇ ve oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'e k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ caˉ tcuh gaˇ ve yoˬ, biˇ la tcuh gaˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Oˇ ve htaꞈ te leh shu htaꞈ awˬ bon g'a ve chaw ceuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ gaˇ ve, shu awˬ pon awˬ bon g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ gaˇ ve. Iˉsaˍyaˆ liꞈ 49 ehˉ 1 te leh 7 awˬ hk'aw nyi ve teˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon awˬ g'euˆ hpehꞈ tuˬ, shu awˬ pon awˬ bon g'a ve awˬ moˍ tsuhꞈ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve k'oˆ ve, a shu yawˇ hk'aˇ ceh awˬ bon chi htaꞈ tsuhˆ tiꞈ a leh ha lehˬ chehˇ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na မြေပြင်အခြေအနေ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ co htaˇ hpehꞈ chehˇ ve chi awˬ hk'e, oˇ hk'e maˇ k'awꞈ heˆ. Aˉ yaˇ cawˬ leh kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ hoˉ naꞈ teˇ cuˇ kaˆ leh, yawˇ hui g'a ve aˉ yaˇ kanˇ paˆ chi yawˇ hui awˬ pon yoˬ k'oˆ leh, tsuhˆ tiꞈ leh ha lehˬ leh, oˇ ve htaꞈ ceh maˇ la tuˬ awˬ pon te chehˇ ve yoˬ. Chaw moˍ chaw cuˇ yawˇ ve chaw chi ma hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve tcuhˉ tcuhˬ seˆ maˇ g'uiˬ shaˇ. Oˇ ve htaꞈ kehˉ leuˉ leh shu chaw ceuˬ awˬ bon g'a tuˬ k'oˆ ve lehˬ, nyi ma hk'aw kaꞈ maˇ keu. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ maˇ nawˆ cehˬ htaꞈ hkeu ve uˉ peunˍ maꞈ te leh hkeu piˇ ve, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ cehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˆ baˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, htu baˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Ngaˬ hui Yoˇhanˬ ka naˉ ve 15 ehˉ 2 awˬ hk'aw nyi teˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui a kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ beuˆ peu laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ kanˉ te shehˍ ma te tcuh laˇ ve maˇ keuꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a te chehˇ a ve. Ngaˬ hui a pa taw leh ngaˬ hui ve awˬ moˍ yaˇ bon g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ moˍ yaˇ a pa taw leh awˬ kaˍ awˬ nu chaw kaꞈ bon g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ bon g'a piˇ lawˬ ve a shaꞈ maˇ tawˆ la sheˍ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve suhˉ jehˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui paˇ neˇ lo gaˬ la peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ miˬguiˬ hk'oˆ gaˬ la ve awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve sha taˇ awˬ hk'aw nyi ve teˇ htaˇ a htoꞈ ma g'a k'awꞈ mawˬ le k'oˆ k'o hk'e, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ leh G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ yawˇ ve chaw moˍ chaw cuˇ awˬ hk'oˆ biˇ la piˇ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ moˍ tcuh k'o G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ biˇ la piˇ leh, peuˬ laˬ meuˬ htaˇ g'a jaw ve awˬ bon awˬ shinˉ, G'uiˬsha hteˇ uˉ peunˍ ve haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw chehˇ ve a shaꞈ k'awꞈ cawˬ la piˇ lawˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 26 te leh 29 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ haw leh g'uiˬ baˇ htaꞈ dehˬ piˇ ve awˬ lawn chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'aˇ chi awˬ hk'aw lo yaꞈ ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ dehˬ piˇ ve k'oˆ ve, awˬ kaˇ law ehˉ chi teˇ maˬ keu piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, na chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw chaw moˍ chaw cuˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chaw moˍ chaw cuˇ awˬ hk'aw hk'aˬ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ tcuh le k'oˆ k'o hk'e, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ hpanˍ peuˬ tawˆ la ve awˬ lawn oˇ ve htaꞈ laꞈ haˉ kaꞈ dawˇ nawˇ tawˆ la tcuh ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha chi awˬ hk'e suh kuiˬ awˬ hk'aw yawˇ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tcuh ve yoˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ hpanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ponˬ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi hk'aw hk'aˬ ve chaw htaꞈ te luˬ te sheˆ piˇ le k'oˆ k'o, yawˇ hui htaꞈ nyiˇ baˆ chehˇ ve Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ te sheˆ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve, chi ve chi yawˇ ve awˬ moˍ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ yawˇ gu kawꞈ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ shawˍ tawˆ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve, yawˇ ve awˬ moˍ tcuhꞈ yawˇ ve ka tiꞈ hk'aw yeˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ gaˬ la piˇ tuˬ ve awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve kanˉ hk'a lonˉ chi htaꞈ ca te biˇ la ve yoˬ k'oˆ ve, yaꞈ nyi yawˇ te biˇ la taˉ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ taˉ ve kanˉ hk'a lonˉ chi, biˇ ve awˬ hk'aw k'ai chehˇ ve kanˉ hk'a lonˉ chi htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ caˉ leh te tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ. Sheˉ hk'aw ngaˬ hui Laˇ huˍ a hpawˇ co vision mission hpawnˬ htoˇ ve master plan te hk'e te, oˇ ve awˬ hk'aw kanˉ hk'a lonˉ chi awˬ hk'e htaꞈ kanˉ lonˉ chi htaꞈ le k'o, G'uiˬsha ve biˇ ve shaˍ shaˍ naˍ kanˉ htaꞈ te tuˬ k'oˆ ve, biˇ ve shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve yoˬ. Biˇ ve shaˍ shaˍ naˍ kanˉ chi htaꞈ k'awꞈ caˉ leh te tuˬ awˬ pon lehˬ ngaˬ hui hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ shiˍ g'a nawꞈ tawˆ la piˇ ve yoˬ. Awˬ shiˍ nawꞈ tawˆ la ve a shaꞈ ngaˬ hui geh biˇ la tuˬ awˬ pon, g'a ve awˬ shiˉ awˬ kaꞈ g'a ve awˬ bon awˬ shinˉ chi ngaˬ hui awˬ tsuhˆ tiꞈ chehˇ leh maˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve yoˬ. G'a hpehˇ tawˆ ve yoˬ k'oˆ ve, chi pa taw leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ lehˬ maˇ te k'o maˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve chaw la ve yoˬ. Ngaˬ hui a suhˉ teˇ shawˉ ha lehˬ bon hkawˇ shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ mawˬ daꞈ leh, awˬ g'aˇ awˬ suhˉ keu ve te teˇ htaˇ, Ha lehˬ bon hkawˇ taˍ uiˍ kaꞈ teˇ g'aˇ bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw yawˇ tawˆ la ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ nyi ma shiˍ kaꞈ ciˉ k'ai ve yoˬ. Htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha-oˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui ve ceˇ caoˬ saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve nehˬ aˬ tuˇ mvuh lonˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ, k'aw jaw hk'oˆ lo huˉ taˍ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ, maˇ te k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, g'aˇ hk'a g'a bon maˍ ve yoˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ha lehˬ bon hkawˇ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ ve htaꞈ teˇ ha pa ve teˇ shehˉ piˇ tuˬ, bon maˍ pawehˇ teˇ maˬ te tuˬ ve awˬ pon ngaˇ shehˉ hkawꞈ shehˉ peuˬ tuˬ ve k'oˆ a ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ paˍ kaꞈ yawˇ hui tiˉ yoˬ k'o, yawˇ hui ve venˇbaˆ htaꞈ nyi mawˬ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve a loˍ yawˇ hui hk'oˆ biˇ la piˇ-oˆ. Aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le, ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ceˇ caoˬ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ, teˇ ha pa ve ngaˇ meuꞈ hkawꞈ meuꞈ suhˍ meuꞈ ceh tiˉ g'a ve, ngaˬ hui nehˬ kanˉ te a nehˉ chi ma ceh tiˉ g'a ve, ha lehˬ bon hkawˇ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ ve teˇ shehˉ piˇ a k'o ngaˬ hui aꞈ kehˉ g'a maˇ jaˇ-oˬ, maˇ hpehꞈ cawˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ, nyi ma taˍ hk'aˇ chaw yaˇ ve mehˆ shiˍ te leh nyi mawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ ca tawˆ la ve yoˬ. Chi pa taw chi awˬ hk'e htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le k'o, ngaˬ hui shaw keu a ve, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui yehˇ leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui uiˍ la tuˬ awˬ pon k'oˆ ve a ceh tiˉ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ chehˇ sheˍ ve a shuˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu maˬ kuiˬ awˬ hk'aw teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ piˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Bon yehˬ teˇ hkui teˇ hkui taˇ k'a guiˇ-oˆ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ shaw g'a ve hpu taˇ bon yehˬ k'a guiˇ chehˇ ve teˇ taˇ te-oˬ. Hpu taˇ shaw ve yoˬ. Bon yehˬ te tuˬ k'oˆ leh g'awˬ shaw hpoˆ g'awˬ shaw hpoˆ bon yehˬ g'awˬ ceuˉ te ve, te peuˬ a mawˇ hk'eun veuˬ keu ve htoꞈ ma te ve awˬ hkiˇ shawˍ ve caw ku ve teˇ yanˇ, teˇ nyi chi hk'awꞈ gaˬ k'o teˇ pawˆ bon yehˬ k'awꞈ te cawˇ law mehˍ, bon yehˬ ceh tiˉ k'a guiˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon shinˉ ngaˬ hui shaw hpoˆ a ve chi awˬ hk'e, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la tuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la tuˬ, G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la tuˬ awˬ pon te tuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve awˬ pon ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ maˇ tcuhˉ chaw awˬ hk'aw ceh cawˬ law cawˬ law te guiˇ chehˇ pa taw, awˬ meuˇ awˬ meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hpaˇ hpaˇ ngaˇ ngaˇ hpehꞈ la ve, paˇ tawˆ la ve yoˬ. Awˬ tehˬ leh ngaˬ hui chaw awˬ hk'aw maˇ shaw hpoˆ leh awˬ baˬ maˇ maˇ te nyi. Ngaˬ hui ve hpu taˇ maˇ maˇ awˬ baˬ awˬ tawˆ e tcuh. Aˉ lawꞈ lawꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ taˆ la ve teˇ hpaˍ cawˬ tawˆ la ve yoˬ. Chi teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ naˆ hk'aw te leh awˬ te a ve suh tawˆ a ve awˬ hk'aˇ teˇ g'uiˬ leh, ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yeˬ hpoˆ e laˇ ve teˇ g'uiˬ a ciˉ htoꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ nawˬ hui a kaꞈ. Yawˇ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ chehˇ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ ga laˇ ve tuˉ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ hpu ceh ga laˇ ve maˇ heˆ leh, i awˬ ve teˇ hk'awꞈ ve nyiˇ pawˆ hk'e ciˉ ca tawˆ nyi la cawˇ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui chi awˬ hk'e a shu yawˇ chaw ceuˬ awˬ kaˍ awˬ kaꞈ hkehˉ chaw hpehꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve, strangers among our people k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve chaw awˬ kaˍ awˬ kaꞈ ngaˬ hui hkehˉ chaw g'a hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve yoˬ, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ lawˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ ca te ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ awˬ nyi ve teˇ g'uiˬ hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'e maˇ shiˍ sheˍ maˇ yonˍ sheˍ ve. Chi pa taw yawˇ htaꞈ ga piˇ keu maˇ shiˍ, awˬ chawˇ te piˇ keu htoꞈ ma maˇ shiˍ ve maˇ ca dawˇ nyi-o ve yoˬ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ ca laˬ ve, oˇ hk'e le shawˍ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve, oˇ chehˇ ve teˇ g'uiˬ chi. Hk'e k'o yawˇ ve a htiˉ caꞈ mvuhˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e ceh ceh hkanˍ haˍ ve le k'oˆ ve, ngaˬ hui chaw hpawˇ ve k'ai leh ca chiˇ nyi piˇ htaˇ mawˬ la tuˬ yoˬ. Ceˇ caoˬ saˍ laꞈ, saˍ laꞈ ma lonˉ teˇ g'uiˬ, saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'uiˬ kaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw, teˇ nyi shiˉ hk'e ca chehˇ leh chiˇ aꞈ leh kanˉ te tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ la-oˬ law k'oˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Loꞈ-e leh chehˇ leh nyi-a leh, ca zuhꞈ-a nyi, ca chehˇ-a nyi, te-a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ ceuˬ lehˬ pa la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui chaw awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ve htaꞈ ha lehˬ chehˇ maˇ leh, awˬ baˬ awˬ tawˆ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui geh ba tawˆ la ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui hk'oˆ bon hk'oˆ bon k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Oˇ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui a htoꞈ ma maˍ laˇ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui g'a te chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ hpehꞈ lu pawehˇ te ve taˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ shaˍ tiꞈ aꞈ piˇ laˇ chehˇ ve. Yaꞈ shu, a htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Yuˇdaꞈ chaw awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hkeu ve le. Yawˇ hui chaw moˍ chaw cawˇ a haꞈ shaˉ leh te ve awˬ hoˉ naˬ te k'ai ve teˇ yanˇ, hpehꞈ lu pawehˇ te k'ai chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw hpehꞈ lu pawehˇ ve a shaꞈ taˇ cawˬ piˇ k'oˆ gaˇ chehˇ ve chaw. Oˇ hk'e le ve lehˬ, G'uiˬsha ve suhˉ jehˬ ve gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Ngaˬ hui peuˬ aˉ ve a nyi htaˇ ceh naˉ ngaˬ hui hpawˇ choˇ ve BM ceh daꞈ ve yoˬ. Awˬ hoˉ naˬ awˬ ta teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ laˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na jehˬ daꞈ leh kanˉ jehˬ daꞈ leh hk'a dehꞈ dehꞈ te k'ai htaˇ gaˬ k'o, hk'a cawˇ g'a nyu jaˇ sheˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ ta teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ kaꞈ mawˬ a mehˉ a mawˬ a mehˉ a ve yoˬ. Maˇ jaˇ, kanˉ cawˬ maˇ cawˬ maˇ shiˍ cawˬ hk'e le te k'ai maˇ ve. Yaꞈ shawˉ ngaˬ geh shaˍ lonˉ teˇ g'aˇ laˬ ve yoˬ. Naꞈ uˉ te maˍ laˇ ve, ngaˬ hui hk'aw zuh hpawnˬ daꞈ liꞈ hpu henˇ chi kaꞈ, shehˆ hk'awꞈ teˇ pawˆ teˇ loˇ coˆ hk'e htaˇ te cawˇ k'oˆ ve, teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ te chi kaꞈ te jaˇ le k'o, te guiˇ ve htaꞈ kaꞈ shuˍ a k'oˆ ve, tcuhˉ tcuhˬ htiˇ awˇ mvuhˇ maˇ cawˬ naˉ beuˆ maˇ gaˬ. Tcuhˉ tcuhˬ maˇ heuˆ gaˬ ve a shuˍ a k'oˆ ve, ca awˬ ca henˇ la ve awˬ ta te shehˍ hpaˇ k'oˆ leh, hk'aˬ hpawˇ chaw hpawˇ ca hpoˇ henˇ la ve yoˬ k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na mui leh henˇ chehˇ ve chaw hk'aˬ ma maˇ moˍ k'oˆ ve, taˍ teˇ nyi ceh tuˉ ciˉ maˬ k'oˆ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ gaˬ k'o, hk'awꞈ nawˉ gaˬ k'o g'a te k'o g'a, chaw g'a mehˇ ve, htuꞈ leuˬ htuꞈ leuˬ chaw suh suh caw tuˉ a leh, oˇ suh ca kawˇ tuˉ a leh, ca guiˇ tuˉ a leh awˬ hk'e k'oꞈ e ve hk'e ceh tiˉ mawˬ a. Teˇ guiˇ ve a shuˍ a k'oˆ ve naˉ, teˇ awˬ k'o teˇ awˬ k'o, Liꞈ hpu henˇ ve teˇ awˬ k'o, peuˬ laˬ htaˇ awˬ shaˍ laꞈ ceh ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ tiˉ laˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui border chehˇ htaˇ k'o hk'e, 90, 87, 89 teˇ yanˇ te leh awˬ hk'e chaw paˇ laˬ ve, ngaˬ hui border liˇ htaˇ, teˇ hk'aw le hk'aw suh border Liꞈ hpu henˇ ve laˬ ve shaˍ laꞈ ba kaꞈ 70, 80 hk'e ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Hk'e henˇ caˍ oˇ teˇ co e htaˇ ve chaw teˇ g'uiˬ oˇ ngaˇ nyi kaꞈ henˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ shehˆ nyi te ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ laˬ k'o ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ tiˉ maˇ henˇ oˬ. Ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ ceh tiˉ k'ai leh yawˇ ceh tiˉ henˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ maˇ heˆ leh, committee awˬ moˍ yaˇ kaꞈ k'ai tcuh k'oˆ ve naˉ, oˇ kaꞈ htaˇ k'ai tcuh a tuˇ mvuhˇ yaˇ miˇ htaꞈ naˆ taˍ uiˍ hkanˍ, hawˉ hk'aˇ htaꞈ naˆ taˍ uiˍ hkanˍ, teˇ ceˇ cawˬ le le veuˇ hk'e k'ai tcuh k'oˆ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ tuˉ yaꞈ k'aw hpfuhˇ hk'a dehꞈ te leh shawehˇ piˇ a ve hpehˇ peuˬ a ve yoˬ. Ca k'awꞈ henˇ la paˍ teˇ g'aˇ chaw tcuhˉ tcuhˬ maˇ mawˬ. Oˇ suh caw kawˇ guiˇ toˇ, awˬ chawˇ paˆ awˬ moˍ awˬ moˍ ehˉ te leh, shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi k'o ca jaˆ nyi nyi bon suh piˇ htawˇ tcuhˉ tehꞈ k'o lehˬ, a shu awˬ moˍ ehˉ te yawˇ hk'aˇ yawˇ hui caw cehˇ daꞈ k'ai ve, htoꞈ ma awˬ lawn k'oˆ daꞈ kaꞈ maˇ shuˍ. Chaw maˍ ve teˇ ceuˬ yawˇ hui k'oˆ daꞈ teˇ ceuˬ te leh awˬ hk'e, k'oꞈ e htaˇ kaꞈ k'oˆ e, oˇ chaw yuˬ ve awˉ lehˇ ceh nyi leh awˬ hk'e, htoꞈ ma g'a henˇ le k'o, caw k'o maˬ yawˇ yawˇ yuˬ a ve awˉ lehˇ kaꞈ, yawˇ hk'a dehꞈ na g'a maˇ heˆ pa taw, liꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ g'aw maˇ laˬ te k'o, k'aˉ liꞈ htaw le te leh teˇ cawˇ cawˇ k'o g'a ga g'aw lawꞈ lawꞈ te a leh awˬ hk'e, awˬ vuiˬ po lo e ceh te chehˇ ve, kanˉ hk'a chi teˇ g'aˇ te a loˬ k'oˆ gaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e, chi hk'e le te chehˇ k'o G'uiˬsha ve suhˉ jehˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh gaˬ la yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui lehˬ awˬ shiˍ nawꞈ tawˆ la cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha ve shaˍsaˍnaˍ kanˉ awˬ pon, G'uiˬsha ve shaˍsaˍnaˍ ve awˬ g'euˆ htaꞈ ba tawˆ chehˇ ve a shaꞈ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yonˍ g'a jaˇ tehꞈ dawˇ leh, yawˇ ve awˬ ta te tuˬ awˬ pon kanˉ chi teˇ hpaˍ aˉ la ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ vuiˬ cawˬ ve hk'e le awˬ vuiˬ hk'a biˇ maˇ yuˬ leh hpehꞈ lu pawehˇ te k'o, G'uiˬsha ve suhˉ jehˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui hk'oˆ gaˬ la puiˉ a tehꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve hk'e, awˬ tehˬ leh G'uiˬsha ngaˬ hui aꞈ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui aꞈ laˇ ve chi htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve k'o, ngaˬ hui lehˬ te chehˇ ve k'o, awˬ shiˍ nawꞈ la ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ gu shawˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, teˇ g'aˇ k'o chi teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ nyiˇ caꞈ naꞈ ve awˬ bon htaꞈ hk'a biˇ biˇ g'a ve yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve hk'e, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ leh g'uˇ suhˍ k'ai veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Maˇ keunˍ kaꞈ biˇ ve nawˬ ve shaˍsaˍnaˍ kanˉ awˬ pon awˬ ta te tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ peuˬ leh aꞈ laˇ taˍ ve hk'e, g'a haꞈ yuˬ taˍ peuˬ ve awˬ vuiˬ chi htaꞈ nawˬ ve miˬ hpo tawˆ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon, chiˇ aꞈ leh kanˉ te g'a ve awˬ tehˬ awˬ na ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ta te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma hpehꞈ tuˬ, g'a kaˇ peuˬ ve bon hkawˇ leh g'a kaˇ shehˍ hpaˇ g'a kaˇ shehˍ ma hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ, daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu peuˬ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ leh nawˬ yuˬ yehˇ laˇ awˬ bon te laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh hk'aw G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ.